Carys Edwards, dwi yn berchenog ar wenynfa Pen y Bryn. Gychwynes y busnes nôl yn 2019 nes I droi yn busnes. Oedd wedi bod yn hobi gadw gwenyn cyn hynny. Dwi'n cynhyrchu mêl pur Dyffryn Mawddach. Mae'r cychod wedi cael ei lleiholi ar hyd yr Afon Fawddach lawr i'r Aber. A dwi datblygu'r mêl rhywfaint o fel sydd wedi cael rhywfaint o res iddo fo I wneud fy jam mêl a jam marmaled. Mae gennau 6 gwahanol fath. Mae gennau'r marmaled, mefus, mafon, mwyar duon, gwsberan ag eirin ar hyn o bryd. Ac yn gobeithio dod â mwy o flasa allan yn fuan. Dwi'n rhedeg I fyny ychydig dros 100 ar hyn o bryd a dwi yn gobeithio I ddatblygu fwy ar y wenynan duon Cymreig a magu mwy o freninusau I gynhyrchu a gobeithio cadw I fyny rhyw 200 o gychod gwenyn. Rhan clwstwr, da ni yn gallu gweithio hefo gymaint o gwmnïau eraill. Fatha dwi'n gweithio efo Welsh Lady wan I gynhyrchu'r jam sydd yn BRC a hefyd da ni'n cydweithio yn y clwstwr mêl. Mae yna rei bobl yn gwneud medd, mae yna rei bobl yn gwerthu offer da o safon. So mae o yn bwysig bod ni yn cydweithio yn Gymru I ddod â y cynnyrch gorau allan. Wel, mae wedi bod yn bwysig iawn yn y cyfnod Covid mae bod ni ran clwstwr yn sticio fo'n gilydd. Da ni wedi methu mynd allan I sioeau I drafod sut mae'r blwyddyn wedi bod. So yn y clwstwr da ni'n gallu trafod, gallu helpu'n gilydd sydd yn bwysig ofnadwy a diolch I Cywain am hynny. Gael y cynnyrch mêl allan I bobl gael ei weld o, iddyn nhw gael ymwybodaeth ohono fo bod yn bodoli. Hefo mêl Cymreig, mae'n anodd cynnyrchu digon ohono fo. Dyna pam bod fi eisiau mynd I gadw gymaint o wenyn a fedrai. Mae'r marmaled mêl yn mynd yn dda iawn ar jam mêl I feddwl bod o'n gynnyrch newydd. Yn ganol mis Gorffennaf, oedd dywydd poeth oedd y gwenyn yn gweithio ar ei gorau. Dwi'n gwerthu'r mêl I lawer I siop leol ar draws Gymru. Mae o ar-lein hefyd, ond mae'r rhan fwyaf o mêl yn mynd allan I siopau lleol Gymru. Am bo fi yn cystadlu, di bod ers blynyddoedd yn cystadlu efo safon y mêl mewn siamryw I sioe Frenhinol Cymru, sioe Great North Yorkshire, i'r Alban ag yn Iwerddon, a di bod yn llwyddiannus iawn. Mae'r mêl, yr enw yn gwybod pawb yn ei nabod o'n lleol. Mae'r cynnyrch yma yn hollol gynaladwy. Mae mêl Pen y Bryn yn unigryw oherwydd bod ni yn y Parc Cenedlaethol, Blodau'r Maes, I fel Grug o'r Mynydd, mae o yn neud o yn fel unigryw. Dwi'n falch o fod wedi cael y cyfle I gael y jam mêl yn amgueddfa St Fagan a'r amgueddfa Cymru. Maen nhw'n dod I nabod fi, dwi'n dod I nabod nhw a gobeithio gwneud ni gydweithio am flynyddoedd eto I ddod.